KCP People's War Group Marxist Center na Sovereign Talk Nattana Government of India ga MAKHAL AMATTAGI Wari SHANAROI HAIBA PHIREP adu HONGBA LEITE HAINA LONA THINGKHRABA LALHOULUP ASIGI Central Media CO-ORDINATOR LENIN MEITEI na THADORAKPA CHEROL mana PHONGDORAKLI CHEROL asina hai masana masabu yawaloi ni haizaba kharana yawaloi gi maikhum uptuna miyamdagi senkhai thumkhai tauba amadi sel munbana chingba thabak kaya chathaba micro gang kaya leibak irang asigi khudong chaba logduna thorakli lamdam asigi minister MLA singnasu masa masagi khuchabi thiduna asigumba micro gang kaya semba leptri karamba MLA na karamba group sembano haibadu leibak miyamda athubada khanghalagani micro gang sing asina sengna yawal lalhou changsileba yawolup sing asigi mingchat thihale asigumba lalong asi kaidongnungda mai pakloidaba lalongni masigi manung channa government of India na hokiba September 13 da makoigi surrender policy gi manung channa wari sanaba hore haikiba adu PWG Marxist Center ga karigumba hiram amatada mari leinade party asina sovereign talk Nattana government of India ga karigumba hiram amatada wari sanaroi haina strategical core committee na lokhiba warep adu ahongba leite hauzik wariba lamdam asigi irang asida waroisin puraktuna tangdu leita ba hanjil hange haina khanbagi mahut makoina sponsor tauba counter revolution group singa wari sananaba khongthang lokhatuna leiba haibasi lamdam asibu tasengna muthatpa pambagi khudamni khongthang asi lisang sitna chatharakpa iramdam asigi yawolup sing muthatnaba lalongni masigi mayek laraba khudamdi makoina semjaba counter revolution group singi manungda tasengna yawol iho luching lamba aduga haujikna makoigi kaisum sangda ot naiduna thamliba comrade ahal paikhomba meitei amadi comrade ahal khoirangba kuman anigi ming hapchinba asini makoi ani surrender drama asida namfuda yawan khrabasu loop asigi SCC na lokhiba phirepti hongloi comrade ahal ani asina loramba chairman amasung general secretary gi fam adu comrade ahal baji macha amasung comrade moramba maiteina mahut senkibani nakal amaromda tha asigi tarada nungtigi fongba pauche amadi sandokliba pau sing da mazo hap thingle hariba adu loop asiga karigumba hiram amatada mari leinade loop asigi oina yawol ihoda yamongna ba thodok singda yauksendaba haiba principal adu ngangna chatkani hiram asigi matangda generamba sing loop na yengduna leithokloi hainasu cherol sina makha tarakli